Eite tang dingin ah i nuntak tawntung nadingin ah dahna tampi hong thuakin, satniamna hong thuakin, lingkip han hong khu i nuntak tawntung i nopsak theih nadingin ah tua zah eite itna hong lak i biak Topa Jesu tungah khatvei i lungsim khempeuh tawh, i vekpi in a mitsi in ah, i vekpi in a i lungsim khempeuh tawh hih a sak kik sak khawmin, keimah hong itna, Jesu keimah hong itna ci-in ah i lungsim khempeuh tawh khutte lamto in ah i vekpi in ah lungngai kawmin Jesu kiang zuan in amah itna lungngai khawm ni. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi. Khatvei lai hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi. Kam a gen zo hi lo. Kam a gen zo hi. Khatvei lai kam a gen zo hi lo. Kam a gen zo hi lo. Tua Jesu in ah ama hong it bangin ah hong it leitungah kuamah kuamah om lo hi. Ama hong tel bang hong telsiam bangin eite hong telsiam kuamah kuamah om lo hi. Eite i puk hun tak ciangin, i thanem hun tak ciangin ah mite in hong theih sese lo hang, tua Jesu in hong thei gige hi. Hong mu hi. I thanemna panin ah thangguan i biak Topa Pasian hi. Mite in i lungkhamna, i mangbatna hong theihpih sese lo hang, tua Jesu in i lungsim tawngam, i lungkhamna, i haksatnate hong thei Jesu hi. Tua Jesu eite in nei hi hang. Tua Jesu in eite hong ompih tawntung hi. Tua Jesu in eite hong nusia ngei lo hi. Tua Jesu in eite cikmah hun hong taisan lo hi. Tua Jesu in a tawntung ompih i biak Topa Pasian. Halleluiah. O Jesu. Halleluiah. A vanglian Pasian, nang bang om lo hi. Nong tel bang hong it dang om kei. Lungkham haksat ciang kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpina hi. Kei hong bawl Pasian, kei hong bawl Pasian, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dan om. Lametna bei ciang, lametna bei ciang, ka lau kei ding hi. Halleluiah. Na khempeuh nang na sem thei hi Topa. Lungdam si. Oh, ka thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang, ka puk hun ciang nong phawk. Oh, hun sanna, hun sanna, oh Jesu, oh Jesu. Na hehpihna Topa mai-ah, niamkhiat ding. Oh, ka hihna teng tawh. Oh, halleluiah. Nang kong deih hi. Pasian, a vanglian Pasian. Nong it bang hong it dang om lo. Lungkham haksa ciang, lungkham haksa ciang, kei nong ompih hi. A muanhuai ka suangpi na hi. Ka suangpi na hi. Kei hong bawl Pasian. Oh, kei nang a ka hi. Nong tel bang hong tel dang om lo. Hong tel dang om. Lametna meicia ka lau kei ding hi. Oh, na khempeuh nang na sem thei hi. Halleluiah. Ka thanem ciang, thanem ciang, oh, guan hi. Ka puk hun ciang nong pom to hi. Mun sanna ah nong dom to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah. Oh, halleluiah. Kiniamkhia ding. Oh, ka hihna teng tawh, tawh kong bia hi. Nang kong deih. Ka thanem ciang tha nong guan. Ka thanem ciang tha nong. Ka puk hun ciang zong. Halleluiah. Oh, mun sanna. Ka bangkim. Tua ahih manin na hehpihna tokhom mai hong zuan ing ei Topa, halleluiah. Na tokhom mai-ah kiniamkhia ding nang kong bia hi. Ka hihnate tawh kong bia hi. Nang kong, oh, halleluiah. Nang kong neih khak, nang a ka hih khak lungdam ing ei Topa. Oh, a tawntung lungsim ngei lung ompih den Topa, nang kong neih khak hampha kisa si. Hong taisan ngei lo. Oh, Topa hong mangngilh ngei lo. Oh, a tawntung hong phawk den Topa. A bei thei lo itna tawh hong it, a kiam ngei lo hehpihna hong sangsak den. Topa nong itna hangin lungdam ing. Oh, lungdam ing Topa. Oh, it bang lo keimah nuntakna hong it Topa. Phawktak lo keimah nuntakna hong it Topa. Oh, halleluiah. Lungdam ing ei Jesu. Oh, halleluiah. Hong nusia ngei lo Topa. Hong taisan ngei lo Jesu. Hong taisan zelzel mah leh cikmah hun in hong nusia ngei lo. Hong ompih den. Hong taisan ngei lo, hong ompih den, hong nusia. Halleluiah. Topa lungdam. Nong thei Topa kote, ka dinmun uh nong mu hi. Oh, Jesu. Ka lunggulhna khempeuh tuni-in nangman hong kicingsak ding na hih man nuam lua ung Jesu. Ka tangsamnate uh nangmah deihna tawh kizui-in ah nangman tuni-in hong cingsak ding na hih man nuam ung Jesu. Ka thanem uh ciang tha hong guan Jesu. Ka puk hun uh ciang zong hong phong den. Mun sanna ah hong tonpih. Ko ading a sia gel ngei lo Topa nang na hi. Ko adingin na tate ading a sia gel ngei lo, ka mailam uh adingin ah Kote phattuamna ding bekbek hong gelsak, hong vaihawmsak, hong deihsak Topa, nang kong nei khak un lungdam hi. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Kong deih hi, kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Lungdam ung ei Pasian, tuni-in ah na mai-ah khatvei hong kisung kik hi ung. Nang lo ngal in ah lunggulh dang nei lo hi ung. Ka lungsimte, ka nuntaknate uh khatvei hong en pha kik inla, na aw a za thei ding, nangma min a phat thei dingin a thakin ah khatvei hong puah kik ngiat lai ta in. Nong nai lam khatvei hong telsak kik inla, leitung in hong zawh, hong nuaicip nuntakna khatvei hong puah pha kik ngiat lai ta in. Lungdam in Jesu min suangin ka itna bangbang uh kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Mipi tu kik ni. Zingkal pha. Zingkal pha. Pasian thupha hangin ah tuni June kha a kal tawpna dongah i Topan hong gualzawhpih to a, i Bible study ding pen Johan a lian 11 hi in ah, a neu 1 pan ah 37 dong hi ding hi. Johan a lian 11, a neu 1 panin ah 37 dong hi ding hi. I vekin ah projector pan zong hong kilak ding ahih teh i simkhop dingin ah hong zawn nuam ing. Tua laitakin Bethany khua Lazarus a kici mi khat a cina hi. Mary i cih pen Jesu sathau a sam tawh a nulsaknu hi a, Lazarus pen ama u ahi hi. Tua ahih manin a nau numei tegel in Jesu kiangah, "Topa aw, na it mipa a cina hi," ci-in thu a zasak uh hi. Ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin, "Hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading le Pasian a phat theih nadingin a na ahi hi," a ci hi. Jesu in Martha-te unau it mahmah hi. Tua hi napi-in a cinat a zak khit ciangin tua lai-ah ni nih taam lai veve hi. Tua khit ciangin a nungzuite kiangah, "Judea gamah pai ni," a cih leh, a nungzuite in, "Sia aw, zan ma deuhin Judea gam mite in nang denlup hong sawm uh ahih manin tua gamah pai kik sawm na hi hiam?" a cih uh ciangin, Jesu in, "Sun khuavak hun nai 10 le sung hi lo ahi hiam? Mi khatpeuh tua khuavak sungah lampai le pukkha cih om lo hi. Ahi zongin zan khuamial sungah lampai le khuavak nei lo ahih manin puk thei hi," a cih ciangin a nungzuite kiangah, "I lawmpa Lazarus ihmu zo hi. Ahi zongin amah a phong dingin ka pai ding hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuite in, "Topa aw, amah ihmu ahih leh a nuamtuam hi ta ding hi," a ci uh hi. Jesu in amah si hi a ci nuam hi napi-in, a nuamtuamin a ihmu hi a ci-in a nungzuite in ngaihsun uh hi. Tua ahih manin Jesu in teltakin gen a, "Lazarus si khin ta hi. Ahi zongin note in na up theih nadingun tua lai-ah kei om kha lo ka hih manin note kong khualna-in ka nuam mahmah hi. Ahi zongin tu-in ama kiangah va pai ni," a ci hi. Tua ciangin unau peng minno a nei Thomas in, "Ei zong amah tawh sikhawm dingin va zui ni," ci-in nungzuipihte a zawn hi. Jesu a tun ciangin Lazarus a kivui zawh ni li a phak khitna thu a thei hi. Bethany le Jerusalem kikal tai nih bang bek kigamla ahih manin a upa uh Lazarus a sihna hangin Martha le Mary a hehnem dingin Jew mi tampi zong hong pai uh hi. Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin va paikhia a, Mary ahih leh a inn mahah om lai hi. Martha in Jesu kiangah, "Topa aw, hih lai-ah om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong piak ding ka thei hi," a ci hi. Jesu in, "Na u hong thokik ding hi," a cih leh Martha in, "Ni tawp ni-a thawhkik ni ciangin hong thawhkik ding ka thei hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi. Ta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam?" a cih ciangin, "Ka um hi, Topa aw, leitungah a hong pai ding Pasian Tapa Khrih na hihna thu ka um hi," ci-in a dawng hi. Martha a innah va tai-in a naunu Mary va huausim a, "Siapa hong pai a, nang hong sam hi," a ci hi. Tua thu a zak ciangin Mary dingin Jesu a dawn dingin a paikhia hi. Jesu khuasung hong tung nai lo a, Martha tawh a kimuhna mun mahah na om lai hi. Hehnemin innah a ompih mite in Mary dingin a paikhiatna a muh ciangin, "Hanah a kap dingin a pai ding hi," ci-in ngaihsun uh ahih manin a zui uh hi. Jesu omna munah Mary tungin amah a muh ciangin ama khe mai-ah bok a, "Topa aw, nang hong om hi lecin ka u si het lo ding hi," ci-in a kap hi. Mary le amah hong zui Jew mite a kahna a muh ciangin a lungsim nakpitakin sukha-in lunggim mahmah ahih manin, "Koi-ah vui na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Topa aw, hong pai inla hong en in," a ci uh hi. Ciangin Jesu zong a kap hi. Tua ahih manin amaute in, "Jesu in zong Lazarus nak it mahmah hi," a ci uh hi. Ahi zongin pawlkhatte in, "Mittawte khua a musak thei hih mipa in ama a sih loh nadingin bawl thei lo ahi hiam?" a ci uh hi. Lo na mei hi ciang hi ding hi. I sim Lai Siangtho Topa'n mimal khat ciat a dingah thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho i sim bekbek zong man nei mahmah ta inah, i kigen cian thei kei phial zongin mate, thupi mahmah ding ahi teh. Hih tengah a thupiang a gennop a bulpi pen Jesu pen thawhkikna le nuntak tawntungna hi cih pen ama gennoppi hi dingin ngaihsun ing. Natna satna a diakinah Lazarus i natna tungtangah a ngimna pen tang thumna le tang lina ah kigen a, bangci-in a kigen hiam cihleh, ahi zongin Jesu in tua thu a zak ciangin, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihnate mite in a theih nading le Pasian a phat theih nading a na ahi hi. Hih natna pen a ngimna a dang khat om lai hi, ci-in na na gen hi. Pasian a kiphat theih nading, a nihna ah Pasian Tapa in Pasian pianzia nei hi cih a kilah nading a na hizaw hi, ci-in na na gen hi. Hih tengah Pasian a phat theih nading i cih teh, Pasian pen phattawm phatna, pahtawina pia tawm ding cihna hi zaw lo a, Pasian i vangliatna a kilat theih nang, a ki-reveal mate, a kiphuanpiah theih nang a cihnopna hi zaw hi, ci-in ah kigen hi. I nuntakna zong i deih het loh natna, buaina, lungkhamna, hamsatna cihte hong om thei zel a, ahi hangin ah tua i nungah ngimna om den ahih lam hih Johan Lai Siangtho in hong telgen mahmah hi. Mai-a nunga i study khempeuh in zong tua mah hong gen toto uh a, tua Lai Siangtho mun in zong gen to a, nuntakna i senpi ding, i comfort ding, i daupai ding, i lawhcin ding, i dam ding cih khawng, cih khempeuh i ama ah a thupi zaw pen Pasian a minthan ding cihna hi zaw hi. Amen. Ei ut ahih leh tua negative khempeuh maimang dingin ah positive vive om ding nuntakna ah, ahi hang Pasian i ngimna pen Lazarus i a tuahkhak tungtawn ah Pasian i minthan ding cihna hi zaw hi. A nihna pai ding hang a, tang gukna bang na ci hiam cih leh Topa Jesu in, tua hi napi in a cinatna a zak khit ciangin tua lai-ah ni nih tam lai veve hi. I Pasian pen timing tawh a sem den Pasian ahihna, Johan a lian 2 tang 4na ah Kana khua mopawi ah zong a nu'n kinawh in va ci a, tun zong a lawm it mahmahte a ko uh ciang bang na it mipa cina hi ci zawzen uh a, ahi hang tua in Pasian i timing sukha tuan lo hi, nawngkaisak tuan lo hi. I Pasian in ama timing zui-a na a sem veve ahihna kilangsak hi. Innkuan vai hangin maw, lawm le gual vai hangin maw, Pasian i timing pen a sukha loin a pai ngei bangin Pasian in sem veve a. Hih tengah Jesu a zakaina hangin a result ci ni mate, nam nih kimu a, khatna bang hiam cih leh, dena i sim Lai Siangtho ah tang 20 le tang 5na kimu a, Jesu pen nun thawhkikna le nuntak tawntungna a pia thei ahihna hong kilang hi. A result khatna, a zakaina i result. A nihna result pen bang hiam cih leh, amah om theih lohna hangin, ama zakaina hangin, ama nungzuiten tang 10 le tang 5na ah ama nungzuiten Jesu pen um uh hi ci. A nihna a nungzuite bek hi lo, tang 40 le tang 5na ah maikal ciang i study dingah Jew miten zong um uh hi ci, Jesu um uh hi. Bek tham loin ah, dena i Lai Siangtho simna, tang 20 le tang 2na ah Mary le Martha ten zong a up lam uh, Jesu a up lam uh, Pasian Tapa taktak ahih lam kilangsak hi. Tua ahih manin Jesu i zakaina in ah result nam nih nei a, Jesu pen thawhkikna le nuntak tawntungna ahihna khat, a nihna ah a mite upna picingsak cih result nam nih ngahsak hi. Tang 10 le tang 1na i tun ciangin ah, i lawmpa Lazarus ihmu zo hi, ahi zongin amah phong dingin ka pai ding hi ci. Nidang lai-in tanglai mite in si a cih teh, si cih zong kammal pawlkhat khat ah kizang pah a, ahi hang pawlkhat khat ah ihmu ci-in kammal hoih tawh na na zang uh hi. Nungzuite in zong tua tel thei lo ahih manin, a ihmu ahih leh a nuamtuam hi ding hi, ihmu thei ta hi teh, a tawldam zaw hi ding hi ci-in a ngaihsun a, ahi hang Jesu in a ihmu hi lo hi, a si hi ci-in a tel gen hi. I nuntakna hih tengah bang lak hiam cih leh, a nungta a si Jesu a dingin ah lawm Lazarus mah ci veve hi. Ei pau khawng le Kawlpau khawngah gentehna in ah, si va delh ni ci i ve maw, khatpeuh a om na lo teh, nusiat teh si va delh ni, tuapa kiang va pai ni ci-in a minin kivawh nawn lo hi. Si kidelh ni, si nung va pai ni kici. Kawlpau ah zong atubah a minin kilo nawn lo hi. Ahi hang Pasian ading a nungta mipa zong Lazarus hi a, a si khinpa zong Lazarus mah hi veve hi. Pasian mai-ah ama hihna pen kikhel ngei lo a, Pasian adingin ah Lazarus pen Lazarus hi veve hi. A banah pai ding hang a, misite tawh kisai Judate upna ah a kha uh pen a sih khit teh ni thum sung a pumpi kimah paipai kilehleh lai hi ci. Lut theih nading hun a om leh lut kik ding ci-in ah velvel in a ngaihsun uh a. Tua ahih manin ah a dah a kapten zong tua ni thum sung dai va hawh uh a, han va pai uh a, va kap uh hi. A gennopna a kha pen tua a pumpi kimah om lai ahih manin thutheihna nei lai hi ci-in a ngaihsun uh hi. Ahi hang tua ni thum khit teh a kha in zong a pumpi kisia ta, pumpi sia ta, siat lam manawh ta hi ci thei ahih manin ah nusia ta hi, paisan ta hi ci-in ah a ngaihsun uh hi. Tang 21, tang 22-na. Jesu tua ni li ni ciang, a sih khit ni li khit ciang tung a cih teh Lazarus pen bangmah kihuh thei nawn lo ding, a paipai hi ta, siat lam manawh hi ta, cih a gennopna hi a. Martha i upna hi tengah kilangsak mahmah in, bangci hiam cih leh Martha in ah Jesu muh teh, Topa aw, hih lai-ah om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong piak ding ka thei hi, ci. Hih kammal pulakna pen tamlawhna zong hi a, nang om lecin maw Topa, ka u si lo ding hi ven. Khasiat mahmahna tawh tamlawhna khat hi a, a ban pen bangin zom hiam cih leh upna pulakna tawh hong kizom hi. Tu nangawnin zong Topa, thu ngen peuh lecin Pasian in na thungetna hong dawng ding hi. Tamlawhna, dahna le upna a nih in a kigawmkhawm pulakna hong nei hi. Tua ciangin Topa in na u hong thokik ding hi a cih ciangin hih munah thawhkikna thu Topa Jesu in a genciatna kimu thei a, Martha in bangci dawn hiam cih leh, himah hi, ni tawp ni teh a thawhkik ni ciangin a hong thawhkik ding ka thei hi, ci, tang 24-na. Ni tawp ni teh hong thokik mah ding hi Topa, hong thawhkik ding lam thei ing. Judate ngeina ah Pharisee-te in ah thawhkikna pen sang uh hi, um uh hi. Ahi hangin ah Sadducees-te in ah thawhkikna pen sang lo uh hi, um lo uh. Ahi hang tua pen Jesu in bangci dawn hiam cih leh Martha in ni tawp ni ciang tho mah ding hi ci-in ah Jesu in correction bawlsak a, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi, ci. Martha gen, himah ei, ni tawp ni ciang thawh ding himah, kei pen tua a thosak kik ding pa hi veng aw. Martha na upna himah hi. A banah Jesu in sentence khat behlap to a, tang 25 pan tang 26-na hi ding a, a nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi, ci. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi, ci. Kawl lai-ah, ယေရှုကလည်း ငါသည် ထမြောက်ခြင်းအကြောင်း၊ အသက်ရှင်ခြင်းအကြောင်း ဖြစ်၏။ ငါ့ကို ယုံကြည်သောသူသည် သေလွန်သော်လည်း ရှင်လိမ့်မည်။ Hih pen Martha i upna hi a, a banah Jesu in sentence khat na na gen beh a, ငါ့ကို ယုံကြည်၍ အသက်ရှင်သောသူသည်လည်း သေခြင်းနှင့် အစဉ် ကင်းလွတ်လိမ့်မည်။ Ci. Martha in thawhkikna pen a gamla pek hun khat ciang, future mate, thawhkik ding danin na na ngaihsun a, na na gen hi. Tua thawhkik ni ciang a gamla pek future ciangin i Pasian in hong thosak kik ding hi, ci. Jesu in himah hi. Tua kei pen thawhkikna ka hih manin tua na lamet hun khat ciang thokik siak ding, thawhkikna om ding, nuntakna ngah kik ding hi ci na up a thokiksak ding zong pen kuamah hi lo hi. Keimah hing. Jesu in keimah hing. Future ciang ni tawp ni ciang a thokiksak ding zong keimah hing. Jesu in behlap to a, ni tawp ni ciangin a nuntak kikna hong pia ding pen midang hi lo, keimah ka hih manin ni tawp ni cih kul sese loin tu mahmah in hun khat ciang a thokiksak ding pen kei veve tun no mai-ah om ta hing. Amen. Tua hun ciang a thokiksak ding veve pen kei hing a, tun no mai-ah om ta hing. Tua ahih manin kei hong umte si nawn lo ding hi, ci. Martha i upna ah si phot zawzen ding, a sih khit ciang Pasian in thosak kik ding ci hi. Jesu in a thosak kik ding pen keimah hing, tua ahih ciangin ah kei hong umte pen tua sihna kantan kul se nawn loin nuntak tawntungna a nei suak pah ding hi uh teh a cih nopna hi. Martha i upna pen abstract belief ci-in ah, a kimukhol thei lo, a kician taktak nai lo upna hi. A hiang Jesu in tua hun khat ciang cih nialnual pen Jesu in, hi lo hi, kei mahmah pen nuntakna hing a ci hi ta hi. Johan lian 6-na 27-na Jesu in, kei pen vantung an hong pia ding pa hing cih na na gen a, a pia ding pa cih lamen na gen a, Johan lian 6:35 a tunte, kei pen vantung an hing ci ta hi. A pia ding maimai hi lo hing, a an hing ci a. Tua munah zong Jesu in, kei pen hong tho kiksak ding, sihna in hong vat mai gawp in a sisa pen nuntakna hong pia kik ding pa maimai hi lo in, kei limlim pen nuntakna hing a ci hi ta hi. A khiatna, a gennopna hong kidang mahmah ta hi. A banah 33 pan 37 pai ding hang a, 33 ah Jesu in Mary le amah hong zui Jew mite a kahna a muh ciangin a lungsim nakpi takin sukha in, gim mahmah ahih manin, lunggim mahmah ahihna gen a, kammal dong tawh gen ni ci leng, nuntakna, kei mahmah nuntakna hing a ci pa le sihna cih hong kimutuah ta hi. A kimutuah teh a galpa sihna in a nuai gawp mite a dah a kah a muh teh Jesu a lunggim mahmah hi. A lunggim mahmah hi. Commentary ten bang ci hiam cih leh, hih lunggim mahmah hi a cih pen lunggim mahmah cih sangin heh hi ci-in ah translate leng hoih zaw ding hi ci. A gennopna ah sihna in a mite a buaisak teh Jesu tua sihna tungah heh mahmah hi a cihnopna hi. A banah 35, neu lai khawng i Lai Siangtho i sim teh tom penpen ci-in ah i lot ngah i sim theih zel hi a. Tua ciangin Jesu zong a kap hi ci. Tua ciangin Jesu zong a kap hi. Nuntakna le sihna a galpa a kimuh teh, a it mahmah mite a galpa sihna in a nuai gawp a muh teh Jesu a itna tawh hong kapkhia hi. A mite a veina hangin ah a khitui hong luangkhia hi. Kap cihna in Jesu za ah za mihing ahihna hong langsak a, a langkhat ah mihing ahihna bek hong langsak hi loin, a kimu thei lo, a kisel den Pasian i lungsim tawng khatvei mi muh thei in hong lakkhia hi. Greek-te ngaihsutna ah Pasian pen a heh thei lo, a khasia thei lo, a kap thei lo, bangmah in a nawngkai thei lo in ngaihsutna ahi hang, Johan in a gen Pasian ahih leh a mite dahna, mite kahna, mite thuakna ah a thuakpih, a telsiam, a dinpih. I labu sungah, "What a friend we have in Jesus." Lawm, i lawm hoih pen Jesu ci-in laisak bangin, i Pasian pen, Johan in hong gen i Pasian pen a mite dahna kahna hong thuakpih Pasian hi ci a gennopna hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na khempeuh piangsak a, kote nuntakna hong nei-in, tuni ciang dong cingkem ka biak aw vanglian sangpen Topa Pasian, tuni nipi siangtho thakte khatvei hong ngahsak kikin, mimal kim a i thei teng Topa, biakinn sung tunpihin, nangmah tawh kizom ding ahi zongin, nangmah kiang deihna sapna ngen ding ahi zongin, hun pha khat nong ngahsak man na hehpihna kong phat uh hi. Topa, tu zingsang hunin nangmah tawh kimu dingin, nangmah kiangah khat teitei ngah dingin lunggulhin biakinn zuan ka paina uhah mimal kim nangmah na thakin thupha hong pia in. A masa in kote sungah nangmah tawh kilawm lo ngaihsutna a kipan mawhna khelhnate a om leh Topa, nangman ka mawhna ka khelhnate hong maisak inla, nangma tapa tanu za ah nong koihna, nangma sianthosakna, nangma i hotkhiatna thu a thakin hong kilangsakin, na hehpihna a sang thei ding ka lunggulhna mah bangin nangma kiang panin na hoih khat teitei a mu dingin tuni-in mimal kim nuntaknate hong siansuah inla thupha hong pia ta in. Topa, biakinn kong zot tak uh ciangin, biakinn kong tun kim uh hangin, mimal khat le khat ka puak uh, ka thuakna uh, ka pianzia uh kibang lo kha ding hi. Tua ahih man Topa, lungnuam sinnuam a hong pai a om mah bangin, lungkham sinkham, natna satna tawh, van gikpi mah tawh hong pai zong om kha ding hi ung. Tuni-in Topa, biakinn ka zotna uh in a lamdangin nangmah tawh kimuhna hong suaksak inla, nangmah Kha Siangtho mahmah in nangmah nong ompihna hong kilangsak inla, lungkham sinkhamna le van gik, lungsim gik, a gim a tawl mimal ta dingin suahtakna, vanzanna le lungnop tawldamna ka ngahna uh hun pha hong suaksak in. Nangmah kiang panin zong Topa, nong deihsakna thu tuni-in na kammalte tungtawnin ahi zongin, late tungtawnin ahi zongin, nangma hopihna le nangma thapiakna a za ngiat dingin ka kha mitte, ka kha bilte nangman honsak inla, kote nuntakna kilamthak nadingin nangma nong lah nong deihsak lampi ah kalsuan thei dingin Kha Siangtho in mimal kim nuntakna mahmah hong sukha hong lawng inla, thupha hong pia ta in. Topa, pawlpi nangman tuni ciang nong kalsuanpihna hangin na hehpihna kong phat uh hi. Siate, upate, makai, numei, khangno a kipan pawlpi thu um mi mimal kimte zong sepna bawlna ah Topa, nangma ompihna mah tawh hong kalsuanpih toto na hih man na hehpihna kong phat uh hi. Khat veivei ciang Topa, pawlpi nuntakna ka ngaihsut uh ciangin mimal khat le khat i ngaihsutna kibat lohna tawh kote deihna bangin hong pian loh ciangin thangah huai lo hun zong om thei kha ding hi. Himah ta se leh Topa, pawlpi a cihin kote i phuh hi loin nangma phuhsa ahih manin, nangma makaihna le nangman kitelsiamna nong deihna ahihna thute bulphuh zaw a, pawlpi sungah kikep kikhualna, kimakaihna khempeuhte ah zong, thanemna khempeuhte ah nangman thathakte hong pia inla, kitelsiam lohna panin kitelsiamna ahi zong nangma sungah picinna a kalsuan toto zaw dingin nangma Kha Siangtho mimal kim nuntakna hong makaih ta in. Siate nasepna, numeite nasepna, upate pasalte nasepna, khangnote man nasepnate nangman thupha hong piaksak in. Tuni-in zong a diakdiakin mimal kim makai sung pawl sungah cidamnate nong piak manin zong na hehpihna kong phat uh hi. Nangman thupha hong pia toto inla, nangma zia mah bang tawh hong kalsuanpih in. Pawlpi sung kalsuan zia, nangma minthanna ka muh tohtohna, a lamdang ka muh tohtoh nading hong suaksak zaw ta in. A diakdiakin mission-te zong Topa, pawlpi min tawh kisem a, Kalachi suh pawlpi khat in ding zo ta hi. Tua khit ciangin Topa, Myaung taka zong Tapidaw suh ci-in kipan a, tua khempeuh zong nangman masuan khempeuh thupha hong piaksak in. A sem a a om ahi, Sia Gin Khan Mang te innkuan nangman thupha hong piaksak inla, nangma ompihna tawh thu um mi kibehlap a khang toto dingin thupha hong piaksak ta in. Tua banah Tanlian Mission zong Topa, Reverend Kam Do Thang le innkuan makaihna tawh Topa nangman nong kipatsakna tungtawnin inn munte a kipan zong nong ngahsak khit man lungdam ung. Nangman in ama i sepna bawlna khempeuhte hong thupha hong piaksak lai inla, pawlpite hong tha a pia zo toto dingin nangma Kha Siangtho in thupha hong pia ta in. Tua bek tham loin Nanmau Mission zong kipanin na tapa Reverend Isaac Tuang le innkuan makaihna tawh sepna bawlna khempeuh nangman thupha hong piaksak in. Tu ciangciang nangman lawhcinna nong piaksak manin na hehpihna hong phat ung. Thu um lo Kawlte lak ahihna tungtawnin nangman a lamdangin thupha hong piaksak inla, lungsim khauh Buddhist biakna thuk a om khitna mun hi mah ta se leh, nangma Kha Siangtho a lamdangin na tate nuntakna hong zang inla, nangmah um lo mite a khauhna kawmkalah hong kikhel tak ciangin zong nangma upna zong khauhtaka ding thei ding ahihnate tungtawnin nangman thu um lo mite tungah Kha Siangtho na hong sem inla, thu um thak hong kibehlapin nangma na lamdang sepnate ka muh tohton ding suaksak lai ta in. Lungdam Topa, pawlpi sung sepna bawlna khempeuhte, pawlpi sung vannate a kipan naupangte Sunday school nasepna khempeuhte zong thupha hong piaksak in. Sia siamahte a kipan nu le pate, sang naupangte hong thupha hong piaksak in. TCC sang zong kihong kik ahihna tungtawnin nangman thupha hong pia inla, sia siamahte cidam ludamin le sang naupangte nangman nong cin nong kepsakna hangin hih TCC tungtawnin zong nangma nasem mite pattahna ah na lian na hoih a kisem zo dingin thupha hong piaksak lai ta in. TCC hong dinpih mimal kim Friends of TCC a kici khempeuhte zong nangman amau omna munmunah thupha hong piaksak lai ta in. Lungdam ung Topa, tuni-in pawlpi sungah ko mihing hihna tawh kithei kim lo, kitel kim loin ka haksatna ka tuah thu le la tuamtuam zong kitheih khakpih loh ciangin nangma Kha Siangtho in na khempeuh hong thei khin na hihnate tungtawnin mimal kim tungah nangma hehnemna, nangma nopna hong kicingsak inla, kote thanemnate bulphuh loin nangma hoihnate tungtawna nangma vangliatnate pawlpi thu um mimal kim tungah zong a lamdanga nong kilatsak dingin na hehpihnate kong ngen zaw uh hi. Pawlpi nangma phutsa mah bangin nangman hong kalsuanpih inla, nangma minthan nadingin nasep na lian hoihpi a sem zo dingin thupha hong piaksak lai ta in. Tuni-a ka zak ding uh nangma kammal thu nungtate tungtawn thupha hong pia inla, na tanu muk le kam nong zatna hangin ko a kikhawm a za ngai mimal khat ciat in kilamthakna le nangma kiang pan ka lunggulh uh thu ka muh ni, ka pai lam uh le ka ciah lam uh a kibang lo ni hoih ni manpha a suak ngiat in thupha hong pia lai ta in. Hun le vai khempeuh hih ciang nong makaihnate hang lungdam ung. Ka kicinlahna khempeuhte hong maisak inla, nangma hehpihna, nangma hoihna tawh hong dim toto inla, nangma hoihna tawh hong tuam hong makaih lai toto ta in ci-in, hih thu khempeuh kong nget uh ciangin, sihna tawh hong tankhia Jesu Khazih min suangin, nangma nong ompihnate lungdam ko kawmin ka nuntakna, ka hun, ka vai le pawlpi masuan khempeuh nangma khut sungah kong ki-ap thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Zingkal pha. Zingkal pha. i Topa hong hehpihna le ama nopna thupha note khempeuh tungah thakin hong tung ta hen. Lungdam hi hang. Tuni biakpiakna hih bangin i zatkhop theih ciang bangzah in etlawm Pasian thupha pawlpi mimal in sang hi hang cih i pulak nuam phapha hi. Pasian hong piaksa i biakinn le pawlpi ah a masa penpen hong kikhawm nu le pa, u le nau i umkhak le hehpihna tawh maitang lakin lungdin nang uh Topa minin hong sam nuam ing. Masa penpen hong kikhawm na umkhak uh leh hong ding leuteh. Ai, lungdam hang ei, ding lai uh. Lungdam mahmah hang ei. Topa'n na maban khempeuh ah thupha hong pia henla, Khazih adingin, minam adingin nuntakna man nei takin a zang dingin hong siam ta hen. Tua lo gam sung gam pua, mun tuamtuam pan hong kikhawm khualzin gamvak mite ahi zongin, pawlpi mi mah hi-in ah gam sung gam pua sepna bawlna tawh tavuan nei hong kikhawm khempeuh tungah zong pawlpi nakpi takin kilungdam hi cih lungdamna hih lai mun pan pulak nuam ing. Mai Nipi ni pen i pawlpi kum 21 a cin ni lungdam kohna biakpiak kikhopna hunpi ding hi. Tua in nu le pa, u le nau, pawlpi mi, sak pan khang pan hong zin a kuamah khempeuh Pasian hong tonpihna, Pasian hong thupha piakna, lungdam kohna, biakpiakna mai Nipi pawlpi pian ni hun sungah nong kielkim ciat nadingun zong pawlpi tangin hih lai mun pan itna tawh hong sam ing. Mai Nipi ni hun nuam takin a zang thei dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi hang. Pasian ama pawlpi thupha pia in ah, khasim khasim in ah, pawlpi sung a omsa pawlpi mite tawh innkuan khat ahi dingin ama na a semkhawm dingin ah a tate hong puak a, tun zong pawl sung sanna hun a zang thei ding i hih manin ah Pasian min i phat hi. Pawl sung sanna tu tungah pawlpi sungah hong ki-ap sanggam u le naute a min kong sap ciang mai-ah mun nong lak nangun Topa min tawh phawksak nuam ing. Sia Khaino hong kikhawm theina, pawlpi president le Sia Khaino zong pawlpi tangin khutletna tawh sanna nong neihsak nangun nong kingin kholhsak nang uh phawksak khol nuam ing. Tuni pawlpi sungah a omsa pawlpi mite tawh innkuan khat ahi dingin hong ki-ap MIT Lai Siangtho sangah Lai Siangtho sang a kah Nang Thawn Thang, Buanli Tuiphum pawlpi pan, Vai Khan Sum, CMBC pawlpi pan, Cing Lian Muan Cing, Leipi Tuiphum pawlpi pan, Thawng Sian Mang, Sakollam Tuiphum pawlpi pan. TCC Lai Siangtho sang panin ah Zam Lian Kap, Yauchiu Kuen Tuiphum pawlpi pan, Pau Sian Khual, Grace Tuiphum pawlpi pan, Vum Thawh Thang, Kumai Tuiphum pawlpi pan, Niang Sen Deih, Emmanuel Tuiphum pawlpi, Kawlpi pan hi. Dolluang Tuiphum, Dolluang pawlpi panin ah Cing San Nuam, Nang Kim Khai, Cing Lian Mawi, Man Sian Sung, Mang Sian Thang, tua i ta nga teteng pen pianna nu le pate hong nusiat khit ciangin ah a papite uh i pa Tual Za Mangte in ah hong beel pilna sin dingin ah Zangkong hong zuansuk uh hi. Tua zawh ciangin Pa Kam Khen Thang, Nu Nian Ngaih Cing, Nu Niang Ngaih Kim, Pa Pau Khan Sing, Tang Pau Sawm Lian, Nu Cing Lun Mang, Lia Angela. Naupangte pai thei kim lo, sangkahna vai tuamtuam tawh maw. Lia Sian Suan Lun, CMBC pawlpi pan. Lia Sian Suan Lun, pawlpi president le Pastor Khaino mai-ah mun laksak un. Lungdam hang tuni-in ah MIT pan ahi zongin, TCC pan ahi zongin, Zangkung pawlpi tuamtuam pan ahi zongin, pawlpi mite tawh pawlpi khat ahi khawm dingin hong ki-ap sanggamte u le naute tungah pawlpi lungdam angtang ung cih lungdamna angtanna hong pulak nuam masa ing. A diakdiakin i siapipa in ah Kamkhen pen thuman sa ing, citak sa ing, a pau bangin sem hi ci e. Sia bang hangin maw ci-in ka dot leh, 2007 hiam khat a pawlpi buppi picnic kipai in ah, Kandawgyi ah, aman makaih nuamsa kei. I siapipa in ah, Kamkhen, hih zah a pawlpi in zong hong it a, nuamsa ahih ciang pawlpi tawh kipawl mai leng hoih lo diam cih leh, sia aw, biakinn zo phot un. Biakinn na zawh ciang hong lut ding ing ci-in, a hiang biakinn i zawh sawt ta, hong zekai, a hiang sep ding tampi om lai. I siapipa in bel thuman hi, a pau bangin sem hi ci. Tua tuni-in ah lungdam hang mah tawh angtang hang, a kuamah khempeuh tungah lungdam hang. Tu-in ah a beisa hunin hiah U Kamkhente pawlpi in vai khat peuhpeuh nei leng edet a na kicial den e. Tuni-in ah pawlpi ah tua bang tua bang ci-in MBC Judson Hall zong kisam, ua Kanomia zong kisam, hong makaih kei. Tun pen kisapsap kul nawn lo a, a sung pana inntek ang tang ding, mangpang ding hi ta. Innkuan in nuam mahmah hang. Tua bang man hiah sanggamte naute kuamah khempeuh zong lungdam mahmah hang. Pasian hong piak siamna a tuamtuam a nei vive i hih manin ah, hong leng na tan nawn het kei unla, hong inntek tan unla, pawlpi nasepna, numei nasepna, khangno nasepna sungah ma hong pang un. No hangin i pawlpi khualum dinga, no hangin i pawlpi cidamin, no hangin i pawlpi khangto ding hi hang cih pawlpi in upna, lametna lianpi nei ung cih lungdamna hong pulak nuam ing. India-te gam makaipipa a minthang vangvang Gandhi in ah Topa Jesu thu le ama nuntak zia thupi sa mahmah, lunglut mahmah ahih manin ah khatvei Khristiante biakpiakna sungah kikhawm dingin hong pai hi. Kongcing Asia-te in ah ama kiangah, nang na kikhop nading mun hih lai hi lo hi. Nang na kikhop nang mun pen Hindu-te kiang hi, a cih ciangin ah a lungsim na lua ahih man kileh kik vingveng a, Jesu thu ka um hi. Jesu thu ngen teng thupi ka sa mahmah hi. Ahi hang Khristian ka suak kei ding hi, ci-in a nuntak hun sung tawntung Khristian suak lo hi. Jesu thu hoihsa hi, nuntakpih hi. Ahi hang Khristian suak lo hi. Tedim Tuiphum pawlpi Zangkung in kam tuam na pau thei khin hiam, kam na sang thei khin hiam cih hi loin, Pasian na it hiam, Pasian na phat nuam hiam? Pawlpi tungtawnin Pasian in na na sem nuam hiam cih hi a, tua lungsim a nei khempeuh kuamah kideidan loin pawlpi mi ahi dingin kisang hi cih tua tuna tomin phawksak nuam ing. Pasian kiangah thungetna nei ni. Pawlpi a nei, pawlpi a phut, kong biak uh Pa Pasian, na pawlpi thupha pia-in, pungsak khangsakin, tuni man zong AMSA pawlpi mite tawh innkuan khat ahi dingin, nangma na a semkhawm dingin na tanu na tapate nong puak manin, angtangin lungdamna na tung hong puakin na min siangtho ka hong pahtawi uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah nangma mainawt hong ki-ap pawlpi mipite mai hong ding na tanu na tapate, tuni pan kipanin ah pawlpi mi in hong lut khin uh ahih mah bangin ah Topa'n thupha hong piaksak inla, amaute nuntakna kim na pawlpi ah leng na tan nawn loin inntek tangin na piaksiamnate nang a dingin pawlpi a dingin man nei taka hong zangkhia siam ahi kim dingin thupha hong piaksak ta in. Amau teng hangin na pawlpi cidamsak in. Amau teng hangin na pawlpi khanglosak in. Amau teng hangin na pawlpi mainawtsak inla, na pawlpi a buaisak hi het loin na pawlpi kalsuanna ah a picingsak ahi dingin nungzatsak ngiat dingin na khut siangtho kong ap uh hi. Innkuante ah ahi zongin, mimal nuntakna ahi zongin, Topa nang nungkelna hangin ah a maban ciatciat uh ah cidamna, lungnopna tawh kalsuan a, amau vang ngiat a, nangma thupha, lei thupha, van thupha a sangkim ahi dingin thupha hong piaksak ta in. Topa, tuni-in ah pawlpi hong ki-ap na tanu na tapate lak panin ah a hih theih bangbang un lungdamna thu tangko in ah, gam sung gam pua a zin a vak um a, kumpinu nasem ahi zongin ah, na thuthuk pilna cimna a sin a zong ahi zongin, inn vai lo vai nuntakna a sem a bawl ahi zongin, a mapanna uh kibang lo hi. Amau mapanna sansan Topa'n thupha hong pia inla, amau mapanna sansan Topa'n hong lawhcingsak inla, a lei nuntakna mah uh zong Topa'n hong lamsang inla, na thupha piakna khempeuh nangma deihna bangin a zangsiam, a zeksiam ahi kim dingin thupha hong piaksak ta in. Pawlpi tawh khut kilenin nasepkhopna, mapankhopnate ah Topa nang nungkelna hangin ah nuamsa ngiat a, suakta ngiat a, ma a pangkim thei dingin thupha nong piak kim ding lunggulhin Topa Jesu minin lungdam ko-in na khut ah ngapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah pawlpi buppi tangin ah pawlpi president le Pastor Khaino in ah khutletna tawh sanna hun hong hi ding hi. Na pai nai kei vo maw? Ko mailam a tu teng in ah hong mu sitset in, ka mai uh tai mahmah e. Ahi zong mipite in hong mu sitset nai lo, na nunglam pan mu mawk ahih ciangin mipite zongin na maitang hong mu nuam, a kua teng mahmah hiam cih zong limtakah hong en nuam ahih manin ah mipite lam hehpihna tawh ngatsak vo maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia kim ta hen. Tedim Labu 413 sungah, en ven, mawhna thonginn mial sungah mi tul tampi kenin om uh hi. Na tate sawl in tua thupha gen dingin, na sum tawh huh in manlang theih nading, na lungsim teng tawh nakpi-in thu ngetsak in, na zat khempeuh Jesu in hong dun kik ding. Mission nasepna sumpi don manah thu ngen ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh siangtho Topa Pasian, tuni hun hoih hun pha hong ngahsakin nangma minthanna, nangma vangliatna ding hih bangin ah nangma thuphate sim thei dingin nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Pa Pasian, nangma Kha Siangtho in hong makaih a, kote a dingin ah ka sep ding, ka bawl ding teng khempeuh hong gelsak a, hong vaihawmsak Topa nangma tungah lungdam ung. Nong gupkhiatna, nong tatkhiatna, nong hotkhiatna hong na nuam ung. Mission sem dingin vantung vangliatna tokhomte nusia in leitungah hong paisukin, leitungah kote nuntak tawntungna ka ngah nadingun singlamteh tungah hong si-in, hong thokikin, tua Jesu sisan hangin ah kote in ah suahtakna ngah in, mission nasepna ah a pang thei dingin ka nuntaknate uh nangmah in ah hong sehkhol na hih manin ah nuamin min kong phat uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, nangma minthang ta hen, nangma vanglian ta hen, na gam hong piang ta hen. Halleluiah Topa, tuni-in hih mission nasep nadingin lampi nong gelsak a, tua lai munah tampi ka sep ding uh a om ahi zongin, na mat khatna, hih nangma nong gupkhiatna, nangma nong hotkhiatna tangthu manpha ka genkhiat ding uh ka tavuan uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, sum le paite zangin nangma minthan nadingin sem dingin ah Topa nong deih hi. Bek tham loin nakpi-in ah thu ngenin nangma minthan dingin, nangma vangliat nadingin khamangthang tampite in ah Jesu Khrist gupkhiatna ngah theih nadingin Topa Pasian, kote nong deih hi. Tua ahih manin lungdam ung ei Topa, tuni-in tun laitakin ah zong nangma nong piaksa sumte kaikhawmin mission nasep nadingin ah nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa nangman hih sumte thupha hong piaksak inla, hih sumte in ah zong khamangthang tampi a man sumte hong hisak ta in, a piakhia na tate khatsim khatsim in ah zong mailamah mission nasepna a thalawp semsem, a vei semsemte hong hisak inla, khamangthang tampite nangma kiang tunpihte hong hisak. Khut guak masuan loin nangma kiangah khamangthang tampite kong tunpih theih nading ka nuntakna mahmah uh nangman hong zang ta in. Halleluiah, nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Bek tham loin Topa, hih sum le paite tungtawnin khamangthang tampi gupkhiatna a ngah nang hisak ta in, na hehpihna kicingte phat kawmin mawhna khelhna pan hong tankhia Jesu Khrist min suangin ah nangma khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Friends, TCC Friends zonna tawh kisai thupulakna, tuni in ah pawlpi in ah hun hong gelsak man ka lungdam a, project tha zong PowerPoint tawh lak kawm pah ni in ah tomkim cingce man in ah Hun tomno sungin a maw. Slide, next slide maw. Pasian in ah Tedim Christian College i pawlpi i vision tawh 2000 kum in ah hong phuansak in, tua mah bangin ah mailam ah hih i Christian College pen university level a suahtoh theih nading ci-in ah vision kinei in, tua tungtawn in ah endowment fund, Kawlgam sum in ah teng 5000, ahih kei leh dollar in ah teng 5 ngah zawh nading cih project lianpi i neihna tungtawn in ah Friends of TCC zong dingin March kha ni 9 ni in ah Cathay Pacific vanleng tawh Yangon panin paikhia in ah, a masa in ah Portland, Oregon State maw, va tungin, tua khit tak ciangin ah June kha 17 ni in ah New York panin ah hong ciah kik in, June kha 17 ni in ah cidam in ah Yangon hong tung kik in ah, khualzinna a hun khempeuh pen a ni in ni 101, nipi kal in ah nipi kal 43, ahih kei leh a kha in ah kha 3 le ni 9 sawt in ah, Pasian in ah thupha hong pia in US gam sungah om state 22 sung va tuan thei, va pha thei in, tua lai munah TCC Friends dingin ah pawlpi in ah 30 le mimal 202 kimu a, a kigawm in ah 232 pha hi. In pawlpi tah tunin zong lawmte in ah Friends hong zonsak lai, maban om lai manin ah hong kibehlap lai ding cih zong pulak nuam ing. In pawlkhatte in ah Friends adingin kum 5 ai hong pia pah zong om in, pawlkhatte in ah kum 1 ai hong pia pah zong om in, tu ciangciang sum ngah vekpi US panin ah teng 100 le teng 17 le 12,650 cih thu pulak nuam ing. A banah endowment fund ading Friends zonna bek tham lo in ah sang i naseppih ding Friends kizong a, tua lai munah American Theological Library Association, ATLA a kici, America gam Chicago ah center nei in ah leitung buppi ah amau i online library mate, internet panin ah computer tawh library sim theihna online library a lian pen a nei khat, tuate kiangah zong a zum ah va hawh thei in, nai khat sung Kawlgam sunga Lai Siangtho sangte tawh kisai thugen theihna presentation zong pulak thei in ah, tua lai munah ahih leh amau i library pen ei i TCC library panin ah online tawh maw, internet tawh zat theih ding, tua kha 2 ai hong pia khol phot in, tua khit teh a dandan in ah ento in ah, amau i library pen ei kiang pan zat theih ding cih lungdamna thu om. Tua khit tak ciangin ah Theological Book Networks a kici, Michigan State Grand Rapids ah om, leitung gam 90 val ah Lai Siangtho sangte a huh laibu a puak ngekngek kipawlna om in ah, amau kiangah zong hawh thei in, ei TCC ading bek hi lo in ah MBC khutnuai a om sang BTH tungsiah, BTH tungsiah, BTH, MD, MTh a kipanin BTH tungsiah sang boih a pia maw, sang 25 adingin ah laibu va ngen thei in ah, tua zong a sawt lo in ah Kawlgam ah amau laibu hong puak ding cih lungdamna thu om. Tua ciangin ah DC Baptist Convention, Washington DC ah om, Dr. Robert Cochran te i convention ei theih dingin ah Sia Go Van te kipawlna maw, Maryland Baptist Church te i kipawlna convention hi in ah, ABC USA tawh a kizom hi in, amau zong tu in ah Kawlgam ah MBC, Myanmar Baptist Convention tawh MOU letmat thu in ah Kawlgam ah Lai Siangtho sangte huh dingin hong kithawi uh a, a diakdiak in ah Kawlgam ah Lai Siangtho sang amau kiang panin ah, US panin amau i summer holiday sung lai hilh ding maw, theology hi ta leh, social work hi ta leh, a dang subject tuamtuam a hilh ding, agriculture a kipan in ah amau professor tampi tak na na kaikhawm khin in ah, tuate tawh va kimu thei in ah, Topa in thupha hong piak a leh, October kha bang ciang Kawlgam hong pai thei ding uh, ei kiangah lai hong hilh thei ding uh a, lungdamna thu ah hiah, Doctor Lian maw, MBCGS, Doctor Lian tawh ka kimuh tak ciang ah, hih DC Baptist Convention te i MOU thu ding pen MBC EC in zong pass khin ahih manin ah, a sawt lo in ah nasepte kipan thei ding cih lungdamna thu pulak nuam hang. Tua khit tak ciang ah Baylor University Waco a om, Texas State a om, Baylor University tawh zong mailam ah, Tedim Christian College i social work program sepkhop theih ding, a diakdiak in ah ei kiang pan ah faculty development pen amau kiang paisak ding in ah, amau scholarship hong pia ding, tua bang in ah, kiho theihna, sepkhop theih ding geelna om. Tua khit tak ciang ah American Bible Society Philadelphia ah zong va hawh thei in ah, a diakdiak in ah Lai Siangtho lam tawh kisai, Lai Siangtho khetna le Lai Siangtho US gam sungah om, ei Zomite a ding in ah Lai Siangtho i ngah theih nading zong bangci sepkhop theih ding cihte, tua bang in ah va kimu thei in, tua pen Zomite sung ahi lo maw, a pualam ci ni in ah, Mangvom Mangkangte lakah, nasepna khualzinna teng a tom in ah tua dan hi ding hi. A banah lungdam kohna. A masa in ah, sepna bawlna hawhna ciahna khempeuh lawhcinna hong pia Topa Pasian tungah lungdam ko hang. In tutung ka khualzinna ah US pai a nuam hiam ci-in ah hong kidong zel in ah, a nopna om, a nop lohna om ci-in ah, a nopna hong tampi tak om in ah, a nop lohna hong tampi tak om. Tuate lakah a diakdiak in ah khuahun siatna hanga storm maw, snowstorm, vuk, huihpi, tuak zel cih khawng, tua khit tak ciang a khualzinna ah, mawtaw accident khawng zong tuak zel cih dan hi. Pasian hehpihna tawh tuni-in ah, i kha bek kimu lam, i pumpi i kimuh kik zong maw, Pasian in ah hong cin hong kepna ahihna Topa tungah lungdam thu ko ing. Lungdam thu ka pulak nuam hi. Lungdam koh ding, pulak ding mimal tampi tak om in ah, ahi zongin a vekin ah i pulak zo nawn kei ding a, a diakdiak in ahih leh, ahi Friends of TCC tawh kisai in ah US khualzin ding tak ciang ah visa siauh theih nadingin laikung laidal vaihawmsak Reverend Zam King Mang, City Bible Church Myanmar Campus maw, Portland a om Sia King Mang in ah tua bangin ah vaihawmsak man visa kilut thei. Tua khit tak ciang ah US gam sungah khualzin nadingin pawlpi tuamtuamte hong contact sakin schedule hong suaisak pen, Reverend Go Van Mung ahih manin ah ama tungah zong pawlpi sangtang in ah i lungdamna thu pulak nuam hang. Tua khit tak ciang a min in ah, i gen zawh, i gen kim zawh loh ci ni, tu in sang in ah, pawlpi mite, i pawlpi sungah om pawlpi mite, US a omte hi ta leh, mun tuamtuam pana meltheihte hi ta leh US ah hawhna ciahna khempeuh ah zin hong do in, giahna khawlna hong pia in, an lim tui lim nono hong vak in ah, hong thupha hong bawl pawlpi mi khempeuh, US a om ei mi khempeuh tungah lungdam thu ko nuam hang. Tulaitakin zong online panin hong en zong om deh manin ah, lungdam mahmah hi cih. Tua khit tak ciang hawhna ciahna khempeuh ah mawtaw tawh hong kha a, tua khit tak ciang ah mawtaw tawh hong kikhak man lohna munah mawtaw letmat hong leisak, vanleng tawh hawhna ciahna vanleng let hong leisak cihte kipanin ah hong sik, hong ompih, thupha hong pia, a thuphate hong hawmkhia, mimal khat ciat thu um, mimal khat ciat tungah lungdam. Tua mah bangin ah a thupi penpen ahih leh pawlpi in hih lai mun panin ah thungetsakna tawh, nong panpih man un. Denai cih bangmah in ah haksatna tampi, nopna tampi sungah cidamtak i kimuh kik theihna pen note in hih pawlpi phualzang panin ah thu nong ngetsaknate uh, nong phawknate uh, nong itnate uh hang hi cih gen nuam hi. Tua ahih manin ah Pasian in khualzinna khempeuh thupha hong pia, tuni in hong kimusak kik a, bek tham loin hih bangin khualzin in ah friends i zon tak ciangin ah a thupi diakin ahih leh, aw, Yangon ah tua bangin ah ei mite makaihna tawh Lai Siangtho sang le mailamah tua bangin ah vision, university level ciang dong i ngah theihna dingah vision kinei hi maw ci-in ah i mite in ah US a om i mi i sate in ah zong tha kingah in ah hong kipanpih ciat ahih mah bangin ah mailamah i vision te gawmkhawmin i resources, i neihsate, i thatangte, i pilna, i siamnate gawmkhawm in ah kalsuan khawm lai le hang, a piang lo ding bangmah om lo a, tuate khempeuh pen Pasian minthanna hi ding hi cih lametna le upna ka nei hi. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni thuyaksak dingin ah bulletin sunga om teng pen hong sim kik nawn kei ning in ah, laikhak ni min laikhak ni in sim ning. TBC panin ah laikhak hong pai in ah, laikhak ah thu in ah TBC tagah nipi phawksakna le lai-ip khakna ci. Kum simin July nipi masa pen TBC tagah nipi ni-in a kiciamteh ahih mah bangin tukumin July ni 1 ni 2018 tawh hong kituak hi. TBC tagah inn ah a om naupangte panpih nadingin no association adingin lai-ip mal 200 kong khak hi. Pawlpi innkuan in a ngah theih nadingin nong hawmkhiatsak nadingin Jesu Khazih min tawh kong thum hi. Khazih sungah Siamah Dim Don Vung, Director, CDC TBC. Tuni a tagah nipi adingin tuni bulletin tawh, sorry, bulletin tawh hong kipia khawm lai-ip tuni in a pia kik zo pah i om leh tuni in pia kik pah in, ahih kei leh mai nipi ni ciangin hong kiging taka a limci thei thei a i panpih nadingin ah hong pulak ing. Hih ciangin ah, kikhop man ciangin ah EC meeting om ding hi cih thu hong theisak ing. Tuni eite hanthotna pia ding Siamah Nunte Lai Siangtho hong sim ning. Siamah Nun ah, i Topa hoih hi a tawntungin a cih thulu tawh Nunte Lai Siangthote hong sim ning. Late 34 tang 8na, Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a beel mite mi lungdam ahi uh hi. Ciangin ah 107 tang 8na, ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang ama sepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Ciangin Late mah 145 tang 9na, Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Tu-in church choir ngai ni. Tuni in ah i bangin ah hun hoih, hun nuam, hun kilawm ngahsak i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. June kha nipi nunung ni ciang dong hong tonpih Pasian tungah lungdam i ko hi. Tuni in ah i vekpi in ah i lungngaih khop dingin ah i thulu ah i Topa hoih hi a tawntungin cih thulu tawh lungngai khawm dingin ah i vekpi in ah hong zawn nuam ing. Hih Lai Siangtho mun pen David i nuntakna ah Goliath a zawh khit tak ciangin numeite in ah Saul uh a tultul, David a thenthen a cih tak ciangin Saul uh in zong David tungah lungkim loin that nuamin a delh laitakin ah amah zong na tai in ah David pen Gath kumpi Akhis kiangah na tai hi. Hih bangin ah a tai tak ciangin zong David in zong kihta ahih manin ah kumpipa mai-ah a hai in ah kibawlin kawmkhawng kui-in bek tham loin a khamul tungah cilphuan khawng kaisak in ah a om tak ciangin kumpipa in ah bang na ci hiam cih leh hih bangin ah mihai kei kiangah kisam lo hi ci-in ah a nasemte kiangah a na gen tak ciangin a nasemte in ah amah David pen na paikhiasakin tua a paikhiasak tak ciang amah in ah David in ah a na at Lai Siangtho mun ahi hi. Hih Lai Siangtho Topa hoih hi, hoih a cihna Lai Siangtho pen Lai Siangtho thak sungah i et tak ciangin mihaupa khat in ah tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin bang hih ding ka hiam cih Topa Jesu kiangah a dik siapa aw na ci. Kawl lai in ah ကောင်းမြတ်သော sia. Gupkhiatna ka ngah theih nadingin bang hih ding ka hiam ci-in ah a na dot tak ciangin Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh Pasian sim loh kuamah dang a hoih om lo hi, Pasian bek mah a hoih hi ci-in na gen hi. Tua mah bangin ah i Pasian pen a hoih Pasian, mi khempeuh tungah a hoih Pasian, mi tawm bek hi loin mi khempeuh tungah, minam tuamtuamte hi zongin, mipil misiamte hi taleh, mihau mizawngte hi taleh, mi khempeuh tungah a hoih Pasian. Pasian pen a tawntungah a hoih Pasian hi ci-in ah tuni in ah i lungngaih khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Tua hileh Pasian pen bang hangin ah hoihsa ahi hiam? Pasian in eite khat ciat cidamna hong pia, bek tham loin ah nuntakna hu hong kawm, i nek ding i dawn ding hong pia, i silh ding i ten ding hong pia, om nading inn le lote hong pia ahih ciangin ah Topa pen eite adingin ah a hoih Pasian ahihna kimu thei hi. Lai Siangtho mun khatah bang na ci hiam cih leh Paikhiatna a lian 34 a neu 6 sungah Pasian pen hehpihna a nei a lungduai Pasian hi ci. Pasian pen hoih bek tham loin ama bawlsa mite tungah hehpihna a nei Pasian ahi hi. Hih hehpihna i ngah theih nadingin ah tuni-in ei hi mihing lam panin ah bangmah hoihna phatna tawh Pasian hehpihna kingah zo lo. A hangin ah Pasian hong itna hang bekin ah en a hehpihna eite in ah a ngah theih hihnate a thakin ah i kiphawk kik dingin ah eite a kizawn nuam hi hang. Tuni-in Pasian pen hoih hi. Bang hangin ah Topa hoihsa i hi hiam? Tua Pasian kiang pan i ngah tawntung nuntakna hangin ah zong Topa pen hoihsa hi hang. Hih tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah Pasian in ah eite adingin ama nuntakna hong piakkhiatna, eite tang dingin hong sihna, hong kivui-in hong thawhkikna, tua Topa hong hehpihna hang bekin ah tuni-in eite in ah tawntung nuntakna a ngah theih hi hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Pasian pen eite hong it Pasian, eite lamah hong om den Pasian ahihna, tua Pasian lo tawh eite in ah bangmah hi zo lo ding hi hang. Keimah in Lai Siangtho Johan a lian 15 sung i et tak ciangin lenggui ka hi hi. Note in ah a hiang na hi uh hi, kei tawh nong kizop kei leh bangmah hi thei lo ding hi ci. Topa tawh i kizop kei leh eite adingin ah bangmah kihih thei lo. Tua Topa tawh i kizop theih nadingin ah Topa mah in Tapa Jesu Khazih eite tang ding hong si a, tua Jesu Khazih i up khit tak ciangin ah eite adingin nuntak tawntungna hong pia, mi thak hong suaksak hi. Tuni-in Pasian in ah eite adingin ah a hoih lampi hong khunsakin eite i zuih nadingin lampi Tapa Jesu tungtawnin hong piakna i ngaihsut tak ciangin Topa bangzah ta in hoih hiam ci-in ah, i phawk kik dingin ah zong hong zawn nuam ing. Pasian in ah a tate eite hong it bek tham loin ah a tapa khat nangawn sit loin eite hong pia ahih leh a dang khempeuh zong hong pia loin om ding ka hi hiam na ci hi. Tuni-in Late dawng 107 tang 1na i sim tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kip tawntung hi ci. I Topa pen eite adingin ah a hoih penpen Topa hi. A tawntung a hoih Pasian ahihna gilkial hun ciangin ah i nek ding i dawn ding hong pia a, khuamial sungah i om hun sungin ah zong khuavak ah hong paipih hong tonpih Pasian. Eite adingin Pasian pen a hoihnate kam tawh zong kigen zo loin ah i nuntakna ah i theihkhak kithei khin ta hi hang. Tua hi ciangin ah Pasian tungah lungdam i koh ding leibat a nei hi hang ci-in ah tuni-in a thakin ah i kiphawksak kik hi. Late dawng 145 tang 9na i sim tak ciangin Pasian hoihnate kimu thei-in, Pasian hoih bek tham loin ah ama a bawlsa tate a hoih dingin ah hong deihsakin amah in ah i et tak ciangin, ama bawlsa tate amah i et tak ciangin ah Pasian in a hun ciangin nek ding dawn ding hong pia, silh ding ten ding hong pia, kisap bangbang hong pia Pasian ahihna, ama i kicinna panin ah thupha khat khit khat hong pia ahihna hangin Topa pen hoih hi ci-in ah a thakin ah eite in ah a kiphawksak kik hi hang. Philippi a lian 4 a neu 19 i et tak ciangin Pasian in ah ama hauhna tawh kizui-in note kitangsam khempeuh Jesu Khazih tawh hong kicingsak ding hi hong ci hi. Hih pen Topa hoihna, eite i kitangsapna khempeuh a thei Pasian in ah i kitangsapna khempeuh a beisa hun a hong pia Pasian, tuni zong pia lai Pasian, mailam hun ah zong pia lai ding Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Piancil a lian 1 a neu 31 sungah i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh Pasian in ah mihingte hong bawlin, mihingte a bawl khit tak ciangin a bawl mihingte mah thupha hong pia-in, tua thupha piak khit mihingte pen Pasian in a et kik tak ciangin hoih hi, mate, hoih mahmah hi ci-in ah na mu hi. Tuni-in ei mihingte pen Pasian in ama lim le mel sunin ah hong bawlsa ei mihingte pen Pasian in ah hoih hi, mate, hoih mahmah hi ci-in hong mu. Pasian muhna ei pen a man nei hi hang. Bang hang hiam cih leh ama Tapa Jesu sisan manpha tawh eite hong tankhia a, ama ta zat ding hong koih, amah a um mi khempeuh in ah eite nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah lampi hong honsakna Topa hoihna tuni-in kimu thei hi. Bangzah ta in Topa in a bawlsate a et tak ciangin hoihsa hi mah ta se leh, tuni-in Pasian in a bawlsate hoihsa ahi hangin ah ei mihingte in ah bang hangin ah gentheihna haksatna thuak i hi hiam? Hih gentheihna haksatna panin ah Pasian in bang hangin ah eite hong honkhia zo lo ahi hiam ci-in zong eite in ah khat veivei i lungsim zong om thei hi. Hih pen Piancil sungah i sim tak ciangin ah Pasian i bawlsa mihingte mah in ah Pasian deihna lampi teel loin ei deihna lampi i teelna hang Roma a lian 5 sungah, neu 12 sungah, Adam ii thuman lohna hangin hih leitungah mawhna hong om hi cih kimu thei. Ei mihingte pen i suah ma-in ah i nu gil sungah i om a, i nu gil sungah i om a kipan mah zong mawhna a nei, mawhna tawh a kisuakkhia hi a, mawhna zong sin kul loin ah mawhna a kibawl thei ahihnate i phawk a, tua mawhna i thaman in ah sihna hi a, tua sih, i sih tak ciangin zong thukhenna khatvei thuak lai ding hi ci-in ah eite i theihsa hi. Tua thukhenna i thuak loh nadingin ah ei mihing lam panin ah hanciamna, thukham sawmte tawh hanciamin i hih hangin zong tua Pasian hong hehpihnate ei hanciamna tawh hi zo lo, ei hoihna tawh hi zo lo. Ei mihingte i hih tak ciangin ah Pasian deihna tawh kituak lo, i kampauna, i zong i ngaihsutna, i kalsuannate Pasian i ciangtanna i bat zawh loh hangin ah tuni-in Pasian in hong itna, hong hehpihna, a Tapa Jesu Khazih in ah ei leitung mite adingin ah a beisa kum 2000 in ah hong sihna, hong kivuina, thawhkikna, tua Jesu in kei mawhna tang ding si in ah, a sisan in kei mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci-in ah i upna tungtawnin tuni-in ama taza ding hong koih hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Ama taza ding hong koih eite in nuntakna ah vantung a ding bek hi loin hih leitungah i nuntakna sungah zong a cidam ding, a lungnuam ding, a nuamsa dingin ah Pasian in ah hong deih hi ci-in ah zong ei Topa hoihna eite in ah zong i phawk hih Lai Siangtho tungtawnin ah i phawk kha hi hang. Hih Lai Siangtho sungah bang hangin ah Pasian hoihsa i hi hiam? Pasian in ah eite i kisap bangbang hong pia bek tham loin ah Pasian in hong piak thupha tampi takte lakah tuni-in ama ii kammal zong eite adingin ah hong pia. Ama Kha Siangtho Topa Jesu i up khit tak ciangin tua Kha Siangtho tawh eite hong ciamteh in, tua Kha Siangtho in nisim i nuntakna ah bangci bangin ah nungta ding ci-in ah hong lamlak ding, hong makaih ding tua Kha Siangtho hong pia. A kammal zong eite adingin ah hong pia khin hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in i nuntakna ah Pasian in ah bangci hiam cih leh Lai Siangtho mun khat ah na mai hong mu nuam ing, na aw za nuam ing cih Solomon La sungah kimu hi. Tuni-in Pasian in eite awte a za nuam Pasian, ama mai i zon ding Pasian in a deih Pasian hi a, Pasian hoih ahih manin ah eite nuntakna ah a hoih Pasian ii kammal i sim ding, amah tawh i kihoten dingin ah Pasian in ah hong deih hi ci-in zong tuni-in ah a thakin ah i kiphawksak kik hi. Pasian hoihsa hi hang. Tua Pasian a tawntungin hoih Pasian tungah tuni-in a thakin ah eite i nuntakna ah lungdam mete i koh ding tua thupi hi. Tua lungdam koh ding i cih pen mihing lam panin ah ngaihsun ni ci leng hang, a haksa zong haksa baih in ngaihsun ni ci zong baih mahmah i hangin ah tuni-in ei mihingte i nuntakna ah a hoih khawng i tuah tak ciangin ah lungdam koh nading pen haksa lo. I cidam ciang, i ngaihsutna bangin ah hong piang ciang, i deihna bangin hong piang ciangin ah zong lungdam kiko thei. Tuni-in ah Lai Siangtho sungah bang kimu thei hiam cih leh, mihaupa khat in ah ama in khantawn adingin ah lo panin ah a ngahte khol, tua a kholna pen neu ta ahih ciangin ah tua a inn pen phel dingin ah ka khantawn adingin ka nek ding tua munah khol ning a cih tak ciangin ah Topa Jesu in tu zanin na kha hong kilel leh tua na neihsate bang cih ding na hiam? Pasian ii phalna omna, om lohna tawh tua mipa in ah ama ii kholsate zong bangzah ta in tam hi mah ta se leh zang thei lo hi ci-in ah kimu thei hi. Hih tungtawnin ah Thuhilhkikna a lian 3 a neu 13 sungah Topa hehpihna lo tawh kuamah in an ne thei hi hiam? Topa hehpihna lo tawh kua in tui dawn thei hi hiam? Tuni-in Pasian hehpihna hangin ah nuntakna hu Topa in hong kawm a, Topa hangin ah i nek theih i dawn theihnate Topa hehpihna hi ci-in ah a thakin ah lungdam i koh dingin ah hong zawn nuam ing. Tuni-in Topa hoihna eite in ah tel khinta i hangin ah a tel nai lo kim le pam ah tampi tak om, tuate adingin ah amaute in Topa hoihna a tel theih nading, Topa itna hong san theih nadingin tuni-in Lai Siangtho sungah Lazarus le mihaupa tangthu tungtawnin tua mihaupa zong hell khuk sungah om ahi hangin ah, amah in a sanggamte adingin ah deihsakna nei hi. Tuni-in eite in nuntakna, ei in Topa hoihna thei khin zo, Topa hoihna ei i theih khit bek tham lo, a thei nai lo mite adingin Topa hong piaksa talente a zangkhia dingin ah Topa in hong deih hi ci-in zong tuni-in eite in a thakin ah i kiphawksak kik hi. I nuntakna sungah a hoih i tuah tak ciangin ah lungdam ko ding haksa lo. Ahi hangin ah a sia i deihna tawh kituak lo, i lungsim ah i ngaihsut bangin ah hong piang loh tak ciang, i ci khawng a nat ciangin ah i lungdam koh nadingin ah haksa mahmah ding hi. Lai Siangtho Thak sungah zong Paul nuntakna i et tak ciangin aman zong Topa kiangah thu na ngen hi. Thumvei vilvel thu a nget tak ciangin ah Topa in bang na ci hiam cih leh, nangma kitangsapna pen kei hehpihna bek hi, ci-in ah a na dawn tak ciangin ah Paul in zong hih ama i nuntakna gentheihna haksatna a thuakna pen zan thapai in ahi zongin, sun in ahi zongin, mi gilote i bawlsiat nading panin ah a tuamtuam bawlsiatna thuak, satna thuak, thonginn ah zong om, thong sungah bek tham loin suang tawh denna zong thuak, an duh kilkialna zong thuak, puansilh nikten kisapna a tuamtuam bangzah ta in thuak pa hi mah ta se leh, tua haksatna a thuak laitakin ah Topa in ah kei hehpihna thupha nang a ding kicing hi a cih tak ciangin aman zong lungkim takin ah na sang hi. Tuni-in hih Paul le Silate khatvei amau in zong thonginn sung mah panin ah zong Topa min na phat hi. Tua thonginn sung mah panin ah Topa min a phatna tungtawnin thongkongte kihong in ah tua thonginn cingpa in ah bang na ci hiam cih leh, kote gupkhiatna ka ngah theih nadingun bang hih ding ka hiam ci-in ah na dot tak ciangin Paul le Sila in bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu um in na up leh nang le na innkuan in gupkhiatna ngah ding hi ci hi. Tuni-in Pasian mizat hi Paul te in ah Pasian tungah lungdam a kohna tungtawnin tua thonginn cingpate innkuan in ah gupkhiatna a ngahna bangzah ta in ah lungdam huai hiam? Tuni-in a hoih Pasian eite in ah i phat ding Topa in ah a deih hi ci-in ah i tungtawnin ah eite tha a la khawm hi ni. Bek tham loin ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin Joseph nuntakna zong kimu thei hi. Hih Joseph nuntakna ah Pasian in Kanaan gam panin ah Egypt gam ah na paisak hi. Gentheihna haksatna a thuakna pen mihing lam panin ah ngaihsun ni ci lehang bang ai tam maw ci-in ah tel zo lo kha mah ding hi hang. Ahi hangin ah hih Joseph tungah Pasian in a geelna pen amau innkuan kial sung tawntungin ah a nek a dawn dingin ah a kisap bangbangin ah a piakhia ding Pasian in Joseph pen a na mak sawlkholh ahihnate tuni-in ah Joseph nuntakna tungtawnin ah zong kimu thei hi. Tuni-in Pasian hoih ahih ciangin ah Pasian phatkhawm ni ci-in zong zawn nuam ing. Pasian pen i kam tawh zong mate phat dingin ah Pasian in ah hong deih hi. Tua bek tham loin ah Late dawng 113, tang 3 pan 4na sung i sim tak ciangin, nisuah hun a kipan nitum hun dongin Pasian min pen phat ding hi hi ci-in Topa in a kammal om mah bangin zingsang i thawh hun in a kipanin ah Topa in ah pumpi cidam takin ah zingsang i thawh theihna Pasian thupha hi. Tua bek tham loin ah tuni-in hih leitungah i et tak ciangin zong Pasian hehpihnate ei a thu um mite in i sang a, i nek ding i dawn ding bangmah lunghimawhsak lo a, i nek ding i dawn dingte Pasian in hong pia bek tham loin tuni-in leitungah mi 100 ciangin ah 50 bangin ah, 50 bang amaute in ah bek in ah gilvah takin an ne hi ci hi. Tuni-in ah Pasian thupha ei a dingin ah bangzah tan lian hiam? Eite in ni khat in ah nih vei bang mate i duh bangbang a kine thei. Tuni-in ah an duh gilkial tampi tak leitungah om ding hi mah ta se leh, tuni-in Pasian hong piak innkuante hang zong lungdam hang. Pasian hong piak inn le lote hang zong Topa tungah lungdam ko hang. Pasian hong piak i nek i dawnte hangin zong Topa tungah lungdam i koh ding pen Pasian in deih hi. Tuni in ah a thakin lungdam koh nadingin ah nam sawm bang at in hong kici leh zong tampi tak i lungdam koh ding om ding a, i thunget nading zong nam sawm bang at ding ci zong tampi tak om ding hi. Tuni in ah i thungetna, i ngahna zong tampi tak om ding hi. Topa hoihna i nuntakna ah tampi tak i mu khin hi. Tuni in ah zan ni in ah zong mate Topa hoih hi. Tuni zong a hoih Pasian, zing ciang zong a hoih lai ding tua Topa hoihna mah in tuni in eite hong tuamin Late dawng 34 tang 1 pan tang 10 dong i sim tak ciangin zong bang kimu thei hiam cih leh humpi nelkaite amaute in gilkial kha ding hi, ahi hangin ah Topa a zong mite in a dingin ah kisapna bangmah om lo ding ci hi. Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Tua bek tham loin Thuhilhkikna a lian 28 sungah i sim tak ciangin ama thumang mite pen Pasian in a nuai kia ding deih lo, a tunglam bek a kahto ding deih, mite tungah leitawi a la ding deih lo, mite leitawi a piakhia zo ding hi zongin, mite makaihna zui ding deih lo in ah mite a makai zo dingin ah Pasian in hong deih hi. Tuni in Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna, eite tungah Pasian pen a hoih ahihnate a tawntungah lungdam i koh dingin zong hong zawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piak thuphate ei a dingin ah tawntung nuntakna hong pia bek tham loin lungdamna zong hong pia hi. Ei mihing i hih tak ciangin ah i lungdam hun pen, i deihna bangin ah hong piang ciang, i lungsim ngaihsutna bang hong piang ciang, i cidam ciang i lungdam thei a. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in note na lungdamna ding un pen vantungah na min uh ki-at ahih ciangin ah na lungdam un ci hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni i lungdam ding vantung laibu sungah i min ki-atna hangin ah eite in a lungdam dingin ah Topa in ah zong a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho tuni in ah ei simsa kammalte om mah bangin i Pasian pen mi khempeuh a dingin ah a hoih Pasian ahihna, tuni in amah hong itna, hong hehpihnate kikhel ngei lo, zing nisuak bangin ah hong thaksuaksak tawntung Pasian tungah eite in a tawntungin Pasian min i phat ding, Pasian hong piaksa thuphate lungdam i koh ding Topa in ah a deih hi. Tuni in Pasian eite a cidam ding, a nuamsa ding, a lungnuam dingin ah Pasian in ah hong deih a, tua thuphate tuni in ah hong khaktan thei, lunghimawh theihna, lau theihna, dipkuat theihna, patauh theihna om ding hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho in ah bang na ci gen hiam cih leh, lau kei in, lungkia kei in, nang tawh Topa hong om khawm hi. Nang hong tamasak lo ding hi, nang hong nusia lo ding hi ci-in tuni in ah Topa in ah eite hong gen ahih mah bangin, tua Topa kammal tungah tuni in eite in ah kinga in, a tawntung in ah Topa hoihna sin ding, Topa hoihna thei dingin ah Topa in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua Topa a muang mite pen mi lungdam hi cih mah bangin Topa a beisa i muannate tuni in i muan lai Pasian a tawntung a dingin ah hong piak ding thuphate a dingin ah lungdam ko khawmin Topa muanna tawh nisimin i nuntak i kalsuan ciat ni ci-in ah zong hih zah in ah Pasian kammal tawh hanthotna eite a kihanthawn hi ni. I genna hoih sunsun om leh Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Sumpi don ma in ah Music Committee te in ah kikhop man ciangin meeting nei ding hi cih tu hong zasak ing. Tu ciang laikhak khat kon sim nop lai-ah MBC panin ah laikhak khat hong pai a, laikhakna တရုတ် ဆရာ ဥက္ကဋ္ဌ အတွင်းရေးမှူး အကြောင်းအရာ 41 ကြိမ်မြောက် မုဒုံသမ္မာကျမ်းစာသင်တန်းသို့ ပါဝင်တက်ရောက်ရန် ဖိတ်ကြားခြင်း။ ချစ်သော ညီအစ်ကို မောင်နှမများ ခင်ဗျား၊ အထက် အကြောင်းအရာပါ ကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်၍ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်း ခရစ်ယာန် အသင်းချုပ် အမျိုးသား ဌာနမှ 41 ကြိမ်မြောက် မုဒုံ သမ္မာကျမ်းစာ သင်တန်းကို အောက် ဖော်ပြပါ အစီအစဉ် အတိုင်း ပြုလုပ် သွားမည် ဖြစ်ပါ၍ ပါဝင်တက်ရောက် ခွန်အား ယူကြပါရန် သခင် ယေရှု၏ နာမတော် မြတ်၌ လေးစားစွာ ဖိတ်ကြားအပ်ပါသည်။ အစီအစဉ် သင်တန်းကာလ 30 ရက် 6 လ 2018 နေ့မှ 29 9 လ 2018 နေ့အထိ အပတ်စဉ် စနေနေ့တိုင်း။ သင်တန်းအချိန် အပတ်စဉ် နံနက် 9 နာရီမှ မွန်းလွဲ 1 နာရီအထိ။ သင်တန်းနေရာ အောက်မေ့ဖွယ်ခန်းမဆောင် မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းအသင်းချုပ် အမှတ် 143 မင်းရဲကျော်စွာလမ်း လမ်းမတော်မြို့နယ် ရန်ကုန်မြို့။ အမှုတော်မြတ်၌ ဆရာ ပရန်စိုင်း တာဝန်ခံ။ Kan nuam i om leh zong phone number khat hong le na ci na, 096 256 115 582, 096 256 115 582. Sumpi dotna. Khaici tawm a vawhte in tawm mah la dinga, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Sumpi don laitakin ah nuampi le deihpi talawmta i Pasian phatna la ngai ni. Vanglian Pasian, kote biak Topa, tuni Nipi ni zingsang hun pha khempeuh Kha Siangtho Pasian nuamtak non gualzawhpih. Tu-in nangma hehpihna thupha ka san zah tampi ka san lak panun sawm a khat ahi zongin, cip piakna tawh ahi zongin, kon piak sumpite uh ahi zongin, nute na zinghuan nitak huan sung panin khutphamte piaknate ahi zongin, Vanglian Pasian in thupha hong piaksak inla, zanna zengna ah nangma gamtang zaina dihsak ta in. Hun piakhia na tate mahmah mimal khat ciat thupha hong pia inla, sepna bawlna masuan ciat ah zong tua sanga lawhcing zaw semsem in hong siam in. Ka ngahna tungtawn in zong Topa nangma tungah tua sangah a tamzaw a picing zaw ngiat a hong pia zo tate ka hih nading uh, ka mimal nuntakna ciat uh thupha nong piak ding. Hih thu teng khempeuh ngenin, hih sumpite nangma deihna bang a kiziat a kizek nadingin Topa Jesu min tawh kon ap kik uh hi. Kon hehpih in kote piak lian Topa Pasian aw. Amen. Hoihna khempeuh na ka hi a, tua hoihna khempeuh kicingin nei-in mihing tate hoihna a hong puak den nam thum pawlkhat Pasian kiang panin i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho ompihna in a thakin hong tung henla, tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. Mipi i vekin tu kik phot ni. Tuni niangtui le buhman piakna pen Pu Thang Khan Langte innkuan in tapa Pa Zam Lian Khai le Nu Cin San Kimte mopawi pawlpi panpihna lungdam kohna in ah hong piak ih manin ah innkuante om thei zah hehpihna tawh na omna pan ding le uh cin thungetna nei khawm ni. A pa le a mo hong kikhawm ei maw? Hehpihna phat ni. Topa Pasian lungdam ung, tu kha ni nih ni in ah Pasian mai le mipite mai-ah pumkhat suak Khai le San Kimte nupa, Topa Pasian amau innkuan i lungdam kohna in ah tuni in ah Palang Vomte in ah hih bangin ah pawlpi mi khempeuh niangtui le buhman hong vak man ah ka lung uh dam a, nangmah hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian itna tawh kipiakhia, lungdamna tawh kipiakhia nek le dawn ih mah bangin ah nekna dawnna Topa Pasian sung le lai tawh kilemin cidam thahatnate hisak inla, nekhawm dawnkhawmin ka om peuh ciangin ah pawlpi sungah ki-itna, kilemna, kithutuahnate, kipumkhatna khang semsem nekkhop dawnkhopnate hisak ta in. Hong piakhia innkuan bangkua nupa thakte tungah Topa van thupha lei thupha hong piaksak inla, sepna bawlna lawhcingin dauphah in, matut gualzawhnate hong piaksak ta in. Tuni a piakkhiatnate ah nangma kamciam om mah bangin 30, 60, 100 dongin a tahtah a henna thuphate tawh innkuan bangkua sungah hong tuamsak kik ta in ci-in hih thupha teng kong nget tak uh ciang le hehpihna ka phat tak uh ciang kote mawhna pan tankhia in sihna gualzo thokik Topa Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate keng mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh hi, Topa. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate keng mu nuam hi. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawng kikna ken lunggulh hi. Ka lungtang a kawm a pen na min hong phat ni. Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Nong om lo ciang kei om lua ing. Nong om lo ciang kei keu lua ing. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong om lo ciang kei keu lua ing. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong om lo ciang kei keu lua